Ísak, frumröðin þín í söfbideildinni. Þið virtist koma svolítið ferskir inn. Já, hvað viltu svona að segja fyrst þetta er hann að leik? Mér finnst planið varnarlega alveg ganga upp ágætlega. Þú veist, maður þarf bara að sjá leikinn aftur til að meta auðvitað sem hvað við vorum að gefa á boltaskvínunum. Fannst mér bara ganga fínt. Hvað við vorum að gefa Ronaldo, fannst mér ganga mjög vel og Daniel Mortensen var ekki að fá þessi galopnu þvíkjastarskot sem hann fekk, var held ég með 0 stig í hálfleik og það var það sem við lögum upp með og mér finnst það virka en samt fáum við okkur 52 stig í fyrri hálfleik sem er áhyggjuefni. Svo bara í rauninni finnst mér kona undan þessu bara út á þreytu sko. Það er í rauninni kannski orkulevel í varnarlega var hærra en menn hafa verið á og mér fannst við bara kona undan þreytu. Það er menn er ekki að spila reitt sem fyrir við 30 mínútur í þessum leik. Það er samanlega því að Marvin var að fá á sig, þeir voru að skipta á honum, hann bæði með Lucian og Glynn, báði hraði spilarar, erfitt fyrir hann að vera djöflast. Já. En margt í ákvæðu útrúfleg, Pryor voru að spila mjög vel, hann var að finna mjög opinn og þeir voru að finna hann vel. Já, sóknarleikun við breyttum litlu það, sko. Þannig að hérna, sóknarleikun hjá þessu liði hefur alls ekki verið vandamáli. Þó að menn hefur kannski mátt henda eins í aukasendingarnar þarna í seinni hálfleik meðan Þór Þórðarson var að gera það. Það vantaði kannski líka eins upp á. En varnarleikun er klárlega vandamáli hjá þessu liði og mér fannst að gera allt í lagi en menn þurfa bara held ég að vera aðeins betra standi líka. Já, það vantaði kannski það sem mér fannst að sjá kannski framlega frá fleirrum en þið virðið samt alveg bara að vera með góðum hóp. Ekki dagisum hóp. Það er ekki dagisum hóp þannig séð, þú veist. En við þurfum kannski svona stöðuga framlega frá útlendingunum hjá þessu liði. Þannig að hérna, en bara þeir sem kom inn geta allir spila körfu, sko, að efast enginn það. En hérna, en bara þessi vondi kafli þarna í þriðja og fjórða fer svolítið með þetta. En svona í lokin aðeins frétti vikunar, Bossi var að kveðja ykkur, búin að vera með ykkur, hvað, 6-7 ár? 7 ár hefur maður það allavega. Og hérna, skildi kannski ekki alveg beint í góðu en, eða hvað? Já, ég held að hann nú bara skilið í góðu, hann vildi hætta með liðið og hérna, ég held svo sem að geta að tjá mig mikið það en þetta var kannski þungt fyrir hópinn, en ég held að við náðum að vinna ágætla úr þeim málum á sem þremur væðingu sem ég náði að stífa og hérna, þú veist, það bara vond tímasetning, kannski ekki vondu en þetta vond tímasetning, vissulega. Já, en hérna, gangi þér vel og takk kærlega fyrir. Takk.